yesesani nkhani ya fertilizer chifukwa ndi njira yokhayo yothana ndi njala next year. Taonani zimene wachita Mulungu, wabweretsa mvula ku Bagamoyo kunalibe zimenezi. Joseph Mwanamveka anali political prisoner wa Chakwera. After 16 September, Minister of Finance wapanga budget reform, chuma chikubwera chimake, simenti 34,000, forex, mafuta akupezeka, komanso inflation yatsika 27%. Minister of the Year anapita kunja osati kokwera hamba, amachita zokambirana ndi madona, ndipo anabwerako ndi 200 billion kwacha. Pamene amayamba ntchito ngati nduna, analonjeza kusisa mtengo wa chimanga panopa 50,000 kutoka pa 80,000. Bright Saga, sukulu yaulere ikutheka. Kuyambira January kulibe fees. Charles Muhango as Minister of Justice walonjeza kafukufuku pa ifa ya Chilima. Amalawi akudikira ndi chidwi. Dr. Ben Piri akuchita focus decentralization. APM analonjeza 5 billion kuma constituency, and the Minister of Local Government ndi udindo onesesa kuti zimenezi zikutheka. Ma contractor apange zinthu zolimba, ndalama zisawe m'matumba mwa anthu. Chifukwa 5 billion CDF singayende yokha popanda anti-corruption bureau. Ngozi tikuonazi nkhani yake ndi corruption. M1 from Blantyre to Nzuzu umene akukhala highway. Ndalama za togeti anagulira mahewu, kulephera kukwirira mapotihole. Lero taluza anthu 5 nthawi imodzi. Siya ndi chikangawa. Tsiku ngati lero nthawi ya Chakwera anthu anali ma filling station kusaka petrol, ndiye kumakhala ma press conference 3 per day. A Moses Kunkuyu tapereka 50 million ku Badea yogulira mafuta. Henle Kajaji amatuza kuti azigubu akubisa petrol. Bungu ya Nokma matraki achita breakdown kunyika. Lero ndi mbiri yakale petrol akupezeka paliponse 24 hours. Komatu Minister of Energy ndi Zimayi Jean Matanga azibambo analephera kumangokhalira kulira ma press conference. Mayi ameneyu akuona nkhani ya magetsi. By February 2026, 2 months from now, tikupala magetsi ku Mozambique. Ku MCP kunani Zimayi anaba 5 billion ku Nokma. Mafuta amasowa ma filling station. Koma lero tinda Zimayi odziwa ntchito. Honorable Mela Visha akupanga plani yowonjeza ma beneficiary antukula pakhomo. Ku Ministry of Homeland Security kuli akatswiri Norman Chisale, Peter Mukito. Ndikuna pano azikwanje kulibe. Polisi ikugwira ntchito mwa professional. Osati zimene timaona mbuyo zigawenga ndikumasankhidwa kama ma police commissioner. Alan Utika anaombedwa mkambo. Chairman wakabaza kulilongwe anamugula mutu. Sylvester Namiwa anamenyedwa polisi kuona. Lero zibwana zimene zikulibe. We have a minister kutoka ku Salima, Joel Chigona, akupanga za technical college. One of the manifesto ya DPP ndi kukhazikitsa ma technical college. Professor manena zimenezi. Joel Chigona ndi amene akutsogolera project imeneyi. Honorable Jabi Muhango ali ntchito yaikulu achotse nyumba za maudzu ku midzi. APM analonjeza akufuna decent houses, malata ndi cement. Rosa Mbirizi Zimayi woyamba kukhala Minister of Agriculture kumalawi kuno akugwira ntchito yotamandika. Tamuona akugawa chimanga ofuna kuthana ndi njala ya Chakwera. Fertilizer kugawa kumasakukwanira. Yesesani nkhani ya fertilizer chifukwa ndi njira yokhayo yothana ndi njala next year. Taonani zimene wachita Mulungu, wabweretsa mvula ku Bagamoyo kunalibe zimenezi. M'Baibulo anthu akakwira Mulungu amabweretsa miliri.
muliri umene taona mnthawi chakwera ndi kusowa kwa mvula, anthu ambiri anaphedwa popanda zifukwa, kafukufuku amachitika popanda mayankho. Ndipo kwiya chauta anabwesa miliri cyclone, achakwera akapemphera mvula kumabwera cyclone, koma ulendo uno kumwamba kwavomera. Akuluakulu, history is the best teacher.